Au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth, le lion de la tribu de Juda, le vainqueur de la mort, celui qui détient les clefs de la mort et du séjour des morts. Frères et sœurs, nous entrons maintenant dans un combat. Pas un combat contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Nous ne combattons pas pour vaincre, nous combattons depuis la victoire, car Jésus a déjà vaincu à la croix. Mais nous devons arracher ce qui nous appartient de droit, ce qui a été acheté par le sang de Jésus. Ésaïe chapitre 54 verset 13 dit « Tous tes fils seront disciples de l'Éternel, et grande sera la paix de tes fils. » Actes chapitre 16 verset 30 et 1 dit « Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. » Alors ce soir, nous nous levons comme des guerriers, nous prenons autorité, nous arrachons nos bénédictions des griffes de l'ennemi, Seigneur. Nous te demandons pardon pour nos familles, pardon pour nos pères et nos mères qui ne te connaissaient pas, pardon pour les idoles servies dans notre lignée, pardon pour les occultismes pratiqués sans le savoir, pardon pour les avortements, les violences, les adultères, les mensonges, pardon pour tout ce qui a donné un droit légal à l'ennemi dans nos familles. Nous confessons ces péchés au nom de Jésus et nous les déposons au pied de la croix. Jean chapitre 1 verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Ce soir, je me tiens fermement sur cette promesse, proclamant que rien ni personne ne peut nuire à ma vie, car je suis gardé sous tes ailes protectrices. Seigneur, je proclame que toute arme spirituelle forgée contre moi est brisée au nom de Jésus-Christ. Que toute flèche spirituelle envoyée contre ma santé, ma paix, ma famille ou mes projets retourne à l'expéditeur. Que tout complot formé dans les ténèbres pour me nuire soit démantelé à sa source. Seigneur, détruis les autels spirituels érigés contre moi. Que tout sacrifice, toute incantation ou tout rituel fait pour m'atteindre soit anéanti par ton feu divin. Que leurs fondations soient ébranlées et réduites en cendres, et que toutes leurs œuvres soient rendues inutiles. Je t'invoque, Seigneur, pour neutraliser toute parole malveillante prononcée contre ma vie. Que chaque malédiction soit transformée en bénédiction par ta puissance. Que les paroles de jugement ou de condamnation soient annulées et que rien ne puisse prospérer contre moi. Seigneur, il est écrit que toute langue qui s'élève en justice contre toi, tu la condamneras. Je déclare que toute accusation portée contre moi dans le monde spirituel ou physique est rejetée et annulée par ton autorité souveraine. Seigneur, je te demande de purifier mon environnement, que ma maison, ma famille et tout ce qui m'entoure soient protégés par ton Esprit Saint. Envoie tes anges puissants pour camper autour de moi et de ma demeure, formant une barrière infranchissable contre toute attaque. Qu'ils veillent sur chaque recoin de ma maison, repoussant tout esprit impur, toute influence maléfique et toute présence étrangère qui cherche à troubler ma paix. Seigneur, je te rends grâce pour le sang de Jésus-Christ, versé pour moi à la croix. Ce sang précieux est mon bouclier et ma défense. Par ce sang, je proclame ma liberté et ma protection contre toutes les œuvres des ténèbres. Que ce sang couvre ma vie, ma maison, ma famille et tout ce qui m'appartient. Seigneur, par ton sang, ferme toutes les portes spirituelles qui auraient pu être ouvertes à l'ennemi, que ce soit par ignorance ou par erreur. Pardonne-moi pour tout acte ou toute parole qui aurait pu donner accès aux ténèbres, et restaure ma vie selon ta volonté. Seigneur, je rejette tout esprit de peur, de confusion ou de découragement que l'ennemi aurait envoyé pour troubler mon cœur. Remplis-moi de ton Esprit Saint, qui est l'esprit de paix, de force et de discernement.
Renforce ma foi, Seigneur, et aide-moi à marcher dans ta lumière, en sachant que tu es mon guide et mon protecteur. Seigneur, je proclame que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Je me tiens sur la victoire que Jésus-Christ a remportée à la croix. Par sa mort et sa résurrection, les forces des ténèbres ont été désarmées et leur pouvoir a été brisé. Seigneur, je choisis de marcher dans cette victoire en proclamant que rien ni personne ne peut me séparer de ton amour. Je refuse de céder à la peur ou à l'intimidation spirituelle, car je sais que tu es avec moi et que tu combats pour moi. Merci, Seigneur, pour ta fidélité et pour tes promesses qui ne failliront jamais. Merci parce que je suis gardé par ta main puissante et que rien ni personne ne peut m'arracher de ta protection. Merci pour ton Esprit Saint qui me guide, pour ton amour qui m'entoure et pour ton autorité qui me donne la victoire sur toute attaque. Seigneur, je t'offre cette nuit. Que tout ce qui s'élève contre moi soit renversé et détruit par ta puissance. Que ma vie soit un témoignage de ta gloire et de ton amour. Je t'élève et je t'adore, Seigneur, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute louange. Tu es mon refuge et ma forteresse, mon abri dans les moments de trouble et ma lumière dans l'obscurité. Ce soir, Seigneur, je m'abandonne totalement à toi, cherchant ta protection divine et ton intervention dans chaque aspect de ma vie. Je t'élève avec foi et confiance, sachant que tu es celui qui garde et protège tes enfants. Seigneur, je t'invoque pour déployer tes anges puissants, tes guerriers célestes, pour m'entourer et me défendre contre toute forme d'attaque spirituelle. Qu'ils campent autour de moi et de ma maison, veillant sur chaque coin, chaque porte et chaque fenêtre, que leurs épées flamboyantes repoussent toutes les forces des ténèbres, et que leur présence soit une barrière infranchissable contre toute influence maléfique. Seigneur, il est écrit dans ta parole que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Ce soir, je me tiens sur cette promesse, confiant que tu envoies tes anges pour me protéger. Seigneur, que ton bouclier protecteur m'enveloppe entièrement, que chaque attaque spirituelle, chaque flèche de l'ennemi et chaque piège tendu contre moi soit neutralisé et réduit à néant. Par ton autorité divine, Seigneur, je déclare que toute arme forgée contre moi est rendue inefficace au nom puissant de Jésus-Christ. Que chaque parole malveillante, chaque incantation ou malédiction prononcée contre moi soit annulée et renvoyée à l'expéditeur. Seigneur, tu es mon défenseur et je proclame que rien ni personne ne peut se dresser contre moi lorsque tu es à mes côtés. Seigneur, je te rends gloire pour le sang précieux de Jésus-Christ versé pour moi à la croix. Ce sang est mon bouclier, ma protection et mon assurance. Par ce sang, je suis purifié, sanctifié et protégé de tout mal, visible ou invisible. Que ce sang couvre ma vie, ma famille, ma maison et tout ce qui m'appartient. Que ce sang forme une barrière impénétrable contre toutes les forces des ténèbres. Seigneur, par ton sang, ferme toutes les portes spirituelles qui auraient pu être ouvertes à l'ennemi, que ce soit par ignorance, par héritage ou par des actes passés. Purifie-moi entièrement, Seigneur, et restaure-moi selon ta volonté. Seigneur, je t'invite à régner sur chaque aspect de ma vie. Que ta lumière divine chasse toute forme de ténèbres, toute énergie négative et toute présence étrangère. Sanctifie mon esprit, mon cœur et mon âme. Remplis chaque recoin de ma maison de ta paix, de ton amour et de ton Esprit Saint. Que ta présence divine soit un feu qui consume tout ce qui n'est pas de toi. Seigneur, je te demande de me garder dans ta sainteté et de m'aider à marcher dans l'obéissance à ta parole, afin que je demeure sous ton abri protecteur. Seigneur, protège mes pensées et mes rêves. Que cette nuit soit un temps de repos paisible et de restauration sous ta garde bienveillante. Protège mon subconscient contre toute intrusion spirituelle, tout cauchemar ou toute vision troublante. Que mes rêves soient emplis de ta lumière et de ta vérité, et que mon esprit trouve le repos en toi. Seigneur, je refuse de céder à la peur ou à l'anxiété, car je sais que tu es avec moi et que tu combats pour moi.
Seigneur, je t'invite à protéger ma famille. Que chacun de mes proches soit entouré de tes anges, couvert par ton sang et gardé sous tes ailes. Que ta paix règne dans leur cœur et que ton amour les accompagne dans chaque aspect de leur vie. Seigneur, je te confie leur sécurité, leur santé et leur bien-être. Que rien ni personne ne puisse leur nuire, car ils sont sous ta protection divine. Seigneur, je t'élève et je t'adore pour ta puissance et ton amour infini. Merci pour tes promesses qui ne failliront jamais. Merci parce que je peux te faire confiance pleinement, en sachant que tu es toujours à l'œuvre pour mon bien. Merci pour la paix que tu mets dans mon cœur, une paix qui surpasse toute compréhension humaine. Seigneur, je choisis de marcher dans la foi, en proclamant que je suis gardé par toi et que rien ne peut m'arracher de ta main. Alors que je me repose cette nuit, Seigneur, je t'offre ma vie entière. Prends le contrôle de chaque aspect, de chaque pensée, de chaque situation. Que tout ce qui s'élève contre moi soit renversé par ta puissance. Que ma vie soit un témoignage de ta fidélité, de ton amour et de ta protection divine. Merci Seigneur pour tes anges qui veillent sur moi. Merci pour ton Esprit Saint qui m'accompagne. Merci pour ton sang qui me protège. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Je t'élève, Seigneur, et je t'adore, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute louange. En ce moment, Seigneur, je me tiens sur tes promesses, sachant que tu es fidèle et que rien ni personne ne peut résister à ton pouvoir. Je t'invoque aujourd'hui, Seigneur, pour que le feu du Saint-Esprit descende avec puissance et consume tout ce qui s'oppose à ta volonté dans ma vie. Seigneur, je proclame que tout ce qui s'élève contre moi, tout agent de ténèbres, toute force maléfique et tout esprit malveillant échoue dans leur mission. Par la puissance de ton feu divin, Seigneur, anéantis chaque attaque spirituelle et démantèle chaque complot formé contre moi. Il est écrit dans ta parole que notre Dieu est un feu dévorant. Ce soir, Seigneur, je t'invoque comme ce feu dévorant. Consume chaque œuvre des ténèbres, chaque chaîne spirituelle et chaque oppression qui tente de m'accabler. Seigneur, par ton autorité divine, je prends position contre toutes les puissances des ténèbres. Je proclame que leur pouvoir est nul et sans effet dans ma vie. Par la puissance du feu du Saint-Esprit, détruis tout autel spirituel érigé contre moi dans les lieux obscurs. Que leur fondation soit ébranlée et réduite en cendres. Seigneur, je déclare que chaque incantation, chaque malédiction et chaque sacrifice fait contre moi sont rendus inutiles par ton feu destructeur. Seigneur, purifie mon environnement. Que ta présence remplisse chaque recoin de ma maison et qu'aucune force des ténèbres ne puisse y demeurer. Par ton Esprit Saint, sanctifie l'air que je respire, les murs qui m'entourent et le sol où je marche. Que chaque influence malveillante soit chassée par ton feu. Seigneur, il est écrit que là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Je proclame cette liberté dans ma maison et dans ma vie, et je déclare que rien ni personne ne peut troubler la paix que tu m'as donnée. Seigneur, je t'invite à purifier mon esprit, mon âme et mon corps. Si des portes spirituelles ont été ouvertes par ignorance, par héritage ou par des actes passés, je te demande de les fermer par ta puissance. Que ton feu divin consume tout ce qui ne vient pas de toi dans ma vie. Seigneur, par ton feu, détruis tout lien spirituel maléfique et toute chaîne invisible qui aurait été formée contre moi. Que rien de ce qui s'oppose à ta volonté ne subsiste dans ma vie. Seigneur, protège mes pensées et mes rêves. Que cette nuit soit un moment de paix et de restauration sous ta garde bienveillante. Par ton feu, Seigneur, consume toute tentative des ténèbres d'entrer dans mes rêves ou mon subconscient. Que mes pensées soient sanctifiées et que mes rêves soient remplis de ta lumière. Seigneur, garde mon esprit contre toute intrusion spirituelle et donne-moi un repos paisible et réparateur. Seigneur, je t'invoque pour envoyer tes anges puissants pour camper autour de moi et de ma maison. Que tes guerriers célestes soient des instruments de ta puissance, repoussant chaque force obscure et chaque attaque spirituelle.
Que leurs épées flamboyantes soient levées pour détruire toute présence étrangère qui tente de s'introduire dans ma vie. Seigneur, je déclare que je suis sous ta protection divine et que rien ni personne ne peut m'arracher de ta main. Seigneur, je t'élève et je t'adore pour la puissance de ton feu, un feu qui purifie, qui restaure et qui détruit les œuvres des ténèbres. Merci pour ton Esprit Saint, qui est ma force et mon guide. Merci pour ton amour, qui m'entoure et me soutient à chaque instant. Merci parce que je peux marcher dans la liberté que tu m'as donnée, en sachant que tu es avec moi. Seigneur, je proclame ma victoire en toi. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Par ton esprit, Seigneur, fortifie-moi pour que je marche dans l'obéissance à ta parole et que je sois un témoin de ta gloire. Remplis-moi de ton feu divin, Seigneur, pour que je sois un instrument de lumière et de justice dans ce monde. Que tout ce que je fais reflète ton amour et ta puissance. Alors que cette prière continue de résonner, Seigneur, je t'invite à agir dans chaque aspect de ma vie. Que ton feu divin continue de consumer tout ce qui s'oppose à ton règne et à ta gloire. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta fidélité, de ta puissance et de ton amour. Par la puissance de ton sang précieux, Seigneur, je brise tout lien spirituel maléfique qui aurait été formé contre moi. Que toute incantation, toute malédiction, tout vœu ou toute prière faite dans les ténèbres soit annulée maintenant au nom de Jésus-Christ. Seigneur, que le feu de ton Esprit Saint consume chaque autel spirituel érigé contre moi et que leurs fondations soient ébranlées et détruites. Je proclame que ces autels n'ont aucun pouvoir sur ma vie, car je suis couvert par ton sang, sanctifié par ton esprit et gardé sous tes ailes protectrices. Seigneur, je t'invite à purifier mon environnement. Que ma maison soit remplie de ta lumière divine et de ta paix. Chasse toute présence étrangère, toute énergie négative et tout esprit d'oppression qui aurait cherché à s'introduire dans mon espace. Que tes anges puissants campent autour de ma maison, formant un cercle de protection infranchissable. Que leurs épées flamboyantes repoussent toute intrusion spirituelle et anéantissent toute force maléfique envoyée pour me nuire. Seigneur, je te confie mes pensées, mes rêves et mon subconscient. Que cette nuit soit un temps de paix et de restauration sous ton regard bienveillant. Protège mon esprit contre toute attaque spirituelle, tout cauchemar et toute vision troublante. Remplis mes rêves de ta lumière et de ton amour, et que je me réveille demain avec un cœur rempli de gratitude et de force pour affronter la journée. Je proclame, Seigneur, que je suis libre en toi. Par ton sacrifice à la croix, tu as désarmé les dominations et les autorités des ténèbres, triomphant d'elles publiquement. Cette victoire est aussi la mienne, et je déclare que rien ni personne ne peut me séparer de ton amour. Seigneur, je refuse de céder à la peur ou au découragement, car je sais que tu es avec moi, que tu combats pour moi et que tu es mon bouclier. Seigneur, je te rends gloire pour tes promesses. Tu es fidèle, et je sais que tu ne permets rien au-delà de ce que je peux supporter. Merci pour ton Esprit Saint, qui est ma force et mon guide. Merci pour ton amour inébranlable, qui me soutient dans chaque combat. Seigneur, je choisis de te faire confiance pleinement et de te remettre toutes mes luttes, sachant que tu es à l'œuvre même lorsque je ne le vois pas. Alors que cette prière résonne tout au long de la nuit, Seigneur, je te demande de continuer à agir. Que chaque parole soit une déclaration de foi, chaque syllabe une arme spirituelle contre les forces des ténèbres. Que cette prière soit un rempart, une protection et un feu qui consume tout ce qui s'oppose à ton règne dans ma vie. Seigneur, je t'adore pour tout ce que tu es et je te remercie pour la victoire que tu m'as donnée. Je m'abandonne entièrement à toi et je te demande de te lever, Seigneur, pour faire échouer les plans des adversaires, pour que ceux qui complotent dans l'ombre périssent par leurs propres machinations. Père céleste, toi qui vois les intentions cachées et les pensées des cœurs, en toi seul nous trouvons justice et force. Tu connais les pièges, les intentions malveillantes et les embûches que l'ennemi a placées sur notre chemin. Nous t'invoquons
pour que ta lumière éclaire chaque recoin sombre, que tes anges nous entourent et repoussent chaque attaque dirigée contre nous. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache, pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil. Car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie. Et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 38. Mélodie de David pour faire souvenir. Ô Jéhovah, dans ton indignation ne me reprends pas, dans ta fureur ne me corrige pas. Car tes flèches ont pénétré profondément en moi, sur moi ta main est descendue.
Il n'y a rien d'intact dans ma chair à cause de tes invectives. Il n'y a pas de paix dans mes os à cause de mon péché. Car mes fautes ont passé par-dessus ma tête comme une charge pesante. Elles sont trop pesantes pour moi. Mes blessures sont devenues puantes. Elles se sont envenimées à cause de ma sottise. J'ai perdu contenance. Je me suis incliné à l'extrême. Tout le long du jour, j'ai circulé, attristé. Car mes reins sont devenus pleins d'une brûlure, et il n'y a rien d'intact dans ma chair. Je me suis engourdi, et je me suis trouvé broyé à l'extrême. J'ai rugi à cause du gémissement de mon cœur. Ô Jéhovah, devant toi est tout mon désir, et mes soupirs ne t'ont pas été cachés. Mon cœur a palpité très fort, ma force m'a quitté. Même la lumière de mes yeux n'est plus avec moi. Quant à ceux qui m'aiment et à mes compagnons, ils se tiennent loin de m'appeler, et mes intimes se sont tenus à distance. Mais ceux qui cherchent mon âme tendent des pièges, et ceux qui travaillent à mon malheur ont parlé d'adversité. Et tout au long du jour, ils marmonnent des tromperies. Et moi, comme un sourd, je n'écoutais pas. Comme un muet, je n'ouvrais pas la bouche. Je suis devenu comme un homme qui n'entendait pas. Et dans ma bouche, il n'y avait pas d'argument contraire. Car c'est toi que j'ai attendu, ô Jéhovah. Toi alors tu as répondu, ô Jéhovah mon Dieu. Car j'ai dit, sinon il se réjouirait à mon sujet. Lorsque mon pied chancellerait, il prendrait à coup sûr de grands airs contre moi. Car j'étais prêt à boiter, et ma douleur était devant moi constamment. Car je me suis mis à exposer ma faute, je m'inquiétais de mon péché. Et mes ennemis qui sont vivants devinrent puissants, et ceux qui me haïssent sans raison devinrent nombreux. Ils me rétribuaient par le mal pour le bien. Ils s'opposaient à moi pour ma poursuite de ce qui est bon. Ne me quitte pas, ô Jéhovah. Ô mon Dieu, ne reste pas loin de moi. Hâte-toi à mon aide, ô Jéhovah mon salut. Psaume 39. Au directeur de Yedoutun, mélodie de David. J'ai dit, je garderai mes voies pour ne pas pécher par ma langue. Je veux garder ma bouche avec un bâillon tant que le méchant sera devant moi. Je suis devenu muet de silence. Je me suis tu à propos de ce qui est bon, et ma douleur a été frappée d'ostracisme. Mon cœur est devenu brûlant au-dedans de moi. Durant mes soupirs, le feu est resté embrasé. J'ai parlé avec ma langue. Fais-moi connaître ma fin, ô Jéhovah, et la mesure de mes jours, quelle est-elle, pour que je sache combien je suis éphémère. Vois, mes jours tu les as fait peu nombreux, et la durée de ma vie est comme rien devant toi. Oui, tout homme tiré du sol, même s'il tient ferme, n'est qu'une vapeur. Oui, c'est sous une apparence que circule l'homme. Oui, il s'agite en vain. On entasse des choses et l'on ne sait qui les ramassera. Et maintenant qu'ai-je espéré, ô Jéhovah? Mon attente est tournée vers toi. De toutes mes transgressions délivre-moi. Ne me mets pas comme opprobre de l'insensé. Je suis resté muet. Je n'ai pas pu ouvrir la bouche, car c'est toi qui as agi. Écarte ta plaie de dessus moi. À cause de l'hostilité de ta main, je suis arrivé à ma fin. Par des blâmes contre la faute, tu as corrigé l'homme, et comme la mythe, tu ronges ces choses désirables. Oui, tout homme tiré du sol n'est qu'une vapeur. Entends ma prière, ô Jéhovah, et prête l'oreille à mon appel à l'aide. Devant mes larmes, ne garde pas le silence. Car je ne suis qu'un résident étranger chez toi, un immigrant comme tous mes ancêtres. Détourne de moi ton regard pour que je me déride,
avant que je ne m'en aille et que je ne sois pas. Psaume 40. Ô directeur de David, mélodie. J'ai fermement espéré en Jéhovah, si bien qu'il a incliné vers moi son oreille et a entendu mon appel au secours. Il s'est mis en outre à me faire remonter d'une fosse mugissante de la vase du fond. Puis il a dressé mes pieds sur un rocher. Il a solidement établi mes pas. De plus, il a mis dans ma bouche un chant nouveau, louange à notre Dieu. Beaucoup le verront et craindront, et ils placeront leur confiance en Jéhovah. Heureux l'homme robuste qui a mis Jéhovah pour sa confiance et qui ne s'est pas tourné vers les gens rebelles ni vers ceux qui passent au mensonge. Toi, tu as fait beaucoup de choses, ô Jéhovah mon Dieu. Oui, tes œuvres prodigieuses et tes pensées envers nous. Nul ne t'est comparable. Si je voulais les dire et en parler, elles sont devenues plus nombreuses que ce que je peux raconter. Sacrifices et offrandes, tu n'y as pas pris plaisir, tu m'as ouvert les oreilles. Holocaustes et sacrifices pour le péché, tu n'en as pas demandé. C'est pourquoi j'ai dit, voici que je suis venu. Dans le rouleau du livre, il est écrit à mon sujet. À faire ta volonté, ô mon Dieu, j'ai pris plaisir, et ta loi est tout au fond de moi. J'ai annoncé la bonne nouvelle de la justice dans la grande assemblée. Vois, je ne retiens pas mes lèvres. Ô Jéhovah, toi, tu le sais bien. Je n'ai pas couvert dans mon cœur ta justice. J'ai proclamé ta fidélité et ton salut. Je n'ai pas caché ta bonté de cœur et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, ô Jéhovah, ne retiens pas loin de moi ta pitié. Que ta bonté de cœur et ta fidélité me préservent constamment. Car des malheurs m'ont encerclé, à ne pouvoir les compter. Mes fautes m'ont atteint en plus grand nombre que ce que j'ai pu voir. Elles sont devenues plus nombreuses que les cheveux de ma tête, et mon cœur m'a quitté. Daigne, ô Jéhovah, me délivrer. Ô Jéhovah, à mon aide, hâte-toi. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui cherchent mon âme pour la supprimer. Qu'ils retournent en arrière et soient humiliés, ceux qui prennent plaisir à mon malheur. Qu'ils regardent avec stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ha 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 ». Qu'ils exultent et se réjouissent en toi, tous ceux qui te cherchent. Qu'ils disent constamment « Magnifié soit Jéhovah, ceux qui aiment ton salut ». Mais moi, je suis affligé et pauvre. Jéhovah lui-même tient compte de moi. Tu es mon aide et celui qui me fait échapper. Ô mon Dieu, ne tarde pas trop. Psaume 41. Ô directeur, mélodie de David. Heureux celui qui s'intéresse aux petits. Au jour du malheur, Jéhovah le fera échapper. Jéhovah lui-même le gardera et le conservera en vie. Il sera déclaré heureux sur la terre, et tu ne saurais le livrer à l'âme de ses ennemis. Jéhovah lui-même le soutiendra sur le divan de douleur. Tout son lit, oui, tu le changeras pendant sa maladie. Quant à moi, j'ai dit, ô Jéhovah, témoigne de la faveur à mon égard. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Quant à mes ennemis, ils disent à mon sujet ce qui est mauvais. Quand mourra-t-il? Quand son nom périra-t-il vraiment? Si quelqu'un vient me voir, ce sont des mensonges que proférera son cœur. Il recueillera pour lui quelque chose de malfaisant. Il sortira, au dehors il en parlera. Ensemble contre moi, ils chuchotent entre eux tous ceux qui me haïssent. Contre moi, ils méditent sans cesse quelque chose de mauvais pour moi. Quelque chose qui ne vaut rien est répandu sur lui. Maintenant qu'il s'est couché, il ne se lèvera plus. Même l'homme en paix avec moi
en qui j'avais confiance et qui mangeait mon pain, a grandi son talon contre moi. Quant à toi, ô Jéhovah, témoigne de la faveur à mon égard et fais-moi lever pour que je les paie de retour. Par là, je sais vraiment que tu as pris plaisir en moi, parce que mon ennemi ne pousse pas de cris de triomphe à mon sujet. Quant à moi, à cause de mon intégrité, tu m'as soutenu, et tu me placeras devant ta face pour des temps indéfinis. Béni soit Jéhovah le Dieu d'Israël, depuis des temps indéfinis et pour des temps indéfinis. Amen et Amen. Psaume 30. Mélodie, chant d'inauguration de la maison de David. Je t'exalterai, ô Jéhovah, car tu m'as tiré en haut, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Ô Jéhovah mon Dieu, j'ai crié au secours vers toi, et tu m'as alors guéri. Ô Jéhovah, tu as fait remonter mon âme du Sheol. Tu m'as gardé en vie pour que je ne descende pas dans la fosse. Exécutez des mélodies pour Jéhovah, ô vous ses fidèles, rendez grâce à son saint mémorial. En effet, être sous sa colère n'est que pour un instant. Être sous sa bienveillance, c'est pour toute une vie. Au soir, les pleurs peuvent venir loger chez nous, mais au matin, c'est un cri de joie. Pour moi, j'ai dit dans ma tranquillité, jamais je ne chancellerai. Ô Jéhovah, dans ta bienveillance, tu as fait que ma montagne se dresse dans la force. Tu as caché ta face, je suis devenu un homme troublé. C'est toi, ô Jéhovah, que j'appelais, et c'est à Jéhovah que je demandais faveur. Quel profit y a-t-il en mon sang alors que je descends à la fosse? La poussière te louera-t-elle? Annoncera-t-elle ta fidélité? Entends, ô Jéhovah, et témoigne de la faveur à mon égard. Ô Jéhovah, montre-toi mon aide. Pour moi, tu as changé mon deuil en danse. Tu as dénoué ma toile de sac, et tu me gardes saint de joie, afin que ma gloire exécute des mélodies pour toi et ne garde pas le silence. Ô Jéhovah mon Dieu, je te louerai pour des temps indéfinis. Psaume 43. Juge-moi, ô Dieu, et prends en main mon procès contre une nation non fidèle. Puisses-tu me faire échapper à l'homme de tromperie et d'injustice, car tu es le Dieu de ma forteresse. Pourquoi m'as-tu rejeté? Pourquoi est-ce que je circule attristé à cause de l'oppression de l'ennemi? Envoie ta lumière et ta vérité, que celle-ci me conduise, qu'elle me fasse venir à ta montagne sainte et à ton tabernacle grandiose. Et je veux venir à l'autel de Dieu, vers Dieu ma joie triomphante. Et je veux te louer sur la harpe, ô Dieu, mon Dieu. Pourquoi es-tu désespéré, ô mon âme, et pourquoi t'agites-tu en moi? Attends Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut grandiose de ma personne et mon Dieu. Psaume 44. Au directeur des fils de Korah, Masquil. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations, et tu les as alors plantées à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite, et ton bras, et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux. Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires. En ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous.
car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas mon épée qui me sauvait. Car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu, nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés, tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées. Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux. Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales. Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous, et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela? Car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour. Oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Psaume 45. Au directeur sur les lys, des fils de Korah, Maskil, chant des femmes bien-aimées. Mon cœur est devenu tout vibrant d'une chose qui est belle. Je dis, mes œuvres ont trait à un roi. Que ma langue soit le stylet d'un copiste habile. Tu es vraiment plus beau que les fils des hommes. Le charme a été répandu sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni pour des temps indéfinis. Ceins ton épée sur ta cuisse, ô homme fort, avec ta dignité et ta splendeur. Et dans ta splendeur, va vers le succès. Avance-toi dans la cause de la vérité, de l'humilité et de la justice. Et ta droite t'enseignera des choses redoutables. Tes flèches sont aiguës, sous toi tombent des peuples dans le cœur des ennemis du roi. Dieu est ton trône pour des temps indéfinis, oui pour toujours. Le sceptre de ta royauté est un sceptre de droiture. Tu as aimé la justice et tu hais la méchanceté. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint avec l'huile d'allégresse plus que tes associés. Tous tes vêtements ne sont que myrrhe, bois d'aloès et casses. Du magnifique palais d'ivoire, des instruments à cordes t'ont réjoui. Des filles de rois sont parmi tes femmes précieuses. L'épouse royale s'est placée à ta droite, parée d'or d'Ophir. Écoute, ô fille, et vois, et incline ton oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père, et le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur. Prosterne-toi donc devant lui. La fille de Tyr aussi, avec un cadeau. Les riches du peuple adouciront ta face. La fille du roi est toute glorieuse à l'intérieur de la maison. Ses habits sont ornés de montures d'or.
en vêtements tissés, elle sera amenée au roi. À sa suite, des vierges, ses compagnes, sont introduites auprès de toi. Elles seront amenées avec joie et allégresse. Elles entreront dans le palais du roi. À la place de tes ancêtres, il y aura tes fils, que tu établiras comme princes dans toute la terre. Je veux mentionner ton nom dans toutes les générations à venir. C'est pourquoi les peuples te loueront pour des temps indéfinis, oui, pour toujours. Livre 2. Psaume 42. Au directeur, Maskil pour les fils de Korah. Comme la biche qui soupire après les cours d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a vraiment soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand donc viendrai-je et paraîtrai-je devant Dieu? Pour moi, mes larmes sont devenues une nourriture jour et nuit, tandis qu'ils me disent tout au long du jour, où est ton Dieu? De ces choses je veux me souvenir, et je veux épancher en moi mon âme. Car je passais avec la foule, je marchais lentement devant eux vers la maison de Dieu, avec la voix du cri de joie et de l'action de grâce, d'une foule célébrant une fête. Pourquoi es-tu désespéré, ô mon âme? Et pourquoi t'agites-tu en moi? Attends Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut grandiose de ma personne. Ô mon Dieu, en moi mon âme est désespérée. C'est pourquoi je me souviens de toi, depuis le pays du Jourdain et les cimes de l'Hermone, depuis la petite montagne. Un abîme d'eau appelle un abîme d'eau, au bruit de tes trombes d'eau. Toutes tes vagues déferlantes et tes flots, sur moi ils ont passé. Pendant le jour, Jéhovah donnera ordre à sa bonté de cœur, et durant la nuit, son chant sera avec moi. Il y aura la prière au Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu, mon rocher, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi est-ce que je marche attristé à cause de l'oppression de l'ennemi? Par un meurtre contre mes os, ils m'ont outragé, ceux qui se montrent hostiles à mon égard, tandis qu'ils me disent tout au long du jour, où est ton Dieu? Pourquoi es-tu désespéré, ô mon âme? Et pourquoi t'agites-tu en moi? Attends Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut grandiose de ma personne et mon Dieu. Psaume 32 de David, Maskil. Heureux celui dont la révolte est pardonnée, dont le péché est couvert. Heureux l'homme au compte de qui Jéhovah ne porte pas la faute, et dans l'esprit duquel il n'y a pas de tromperie. Lorsque j'ai gardé le silence, mes os s'usaient dans mon gémissement tout au long du jour, car jour et nuit, ta main pesait sur moi. La sève de ma vie s'est altérée, comme dans la chaleur sèche de l'été. Mon péché, je te l'ai finalement confessé, et je n'ai pas couvert ma faute. J'ai dit, je ferai la confession de mes transgressions à Jéhovah. Et toi, tu as pardonné la faute de mes péchés. À cause de cela, tout fidèle te priera autant seulement où l'on peut te trouver. Quant à l'inondation des eaux nombreuses, elles ne le toucheront pas. Tu es pour moi une cachette. Tu me préserveras de la détresse. Tu m'entoureras de cris de joie, ceux qu'on pousse quand on vous fait échapper. Je te rendrai perspicace et t'instruirai dans la voie où tu dois aller. Je veux te conseiller, l'œil sur toi. Ne devenez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence, dont il faut dompter la fougue par le mors ou par le l'égout, avant qu'il ne s'approche de toi. Nombreuses sont les douleurs que connaît le méchant, mais pour celui qui met sa confiance en Jéhovah, la bonté de cœur l'entoure. Réjouissez-vous en Jéhovah, et soyez joyeux, vous les justes, et poussez des cris de joie, vous tous qui avez le cœur droit.